Namanya tak cerita nih, Sufyan Ats-Tsauri itu nanti ketemu konco ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i. Karena ketemu itu janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, kenapa engkau kesemper? Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istiqbat, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu. Terus katen kula terangno ya. Wong wedok itu tetap diwatak wong wedok. Kepingin itu disayang, dikasih. Ini kalau kalian wong wedok itu tetap nganti mati di mentalnya wong wedok disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengin diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar wong wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali. Di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali, sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong lanang. Contoh paling gampang ya ten, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyo sepakat, koyo nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Niku piye ora njogo tubuh. Ngono sing guru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Apike iku kowe di pondok gede apa cilik? Ini bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancana no fasek apa ora? Apike iku piye? Yo ulama sing gak tahu kancanan ulama. Alasannya masalah kan. Aku nak ketemu podo kiai ini, aku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, itu mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya tak bener. Tapi orang ulama sih seneng ketemu wong bodoh. Alasannya aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok itu jadi istiqbat, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok ora tok, napa? Lah kadang wong lanang iku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Namanya tak ceritani, Sufyan Ats-Tsauri ku nanti ketemu konco ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i. Karena ketemu itu janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, kenapa engkau kesemper? Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir.
Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istiqbat ngongkon ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di pulau Bali ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara pulau kiai itu kadang ya kayak tukaran. Mereka baru kayak rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku baik kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan itu mentalnya wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kerja sampai terus gak ngamal. Kok nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan yang Allah itu cek pincang, cek picek, cek gaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan yang enggak maksiat maksudnya. Misalnya begini, gue misalnya wes sholat terus takbir, maca Fatihah, maca surat, eling menduwit, eling badi kita ora, nggak mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita jadi imam, eling makmumku setuju gak be wacaanku piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kuwabe kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau hafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat gue sah bora. Aku sholat buat ditompo pangeran bora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurang, itu bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna, iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Jadi, makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Haji. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan itu melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek. Dan itu saya turuti. Manafa itu gen badal. Itu beliau cerita, aku dhisik iku iku. Pernah mbah sama saya kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngrasa rong alim rong bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafek muni wedi salah iku tawaduk no. Buang. Lha apa kowe nabi nek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi nek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Yo ta. Lha wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wis wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat ya udah aku bersolat aku tidak ditompo. Wedi ra wedi sholat tem piye? Raine sholat tem ndak nganti.
Misalnya kesemaan wah menculote ya akeh. Kombinasinya mau ngawam mau mendelok pojok itu. Ya mesti lah ditampa be pengiran nak nuruti sempurna ya ta ora. Ya ya mutasikum pang dua harus mengkosok rafal yuri itu kodo-kodo ya piye ora ro. Wong cara batini wa akhir wal asri sing nyemak ya ora ro. Mau mana itu samsu kira itu nuju mengkatur itu jibalu siro bareng apa? Ida jati tomalu gue buat gendewo sing cita sokoh ya. Lucu-lucu sumpah gue. Wong sing nyemak mau delok pojok itu. Saya kulus terus. Innaka idzal lam nadzalim terus pojok-pojok itu. Enggak yo dungane khataman. Mana kula dikonco hafid percaya lah nek donga barik lana ya Allah bijibtil Quran kok iso cip mau ngicipi tok lah dene ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau balen malih ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab menapa Hikam. Nah, Indonesia ini kok kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat itu kan salatku ditampa ora. Ada mazhab Sadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomongan. Piye-piye setan mangkel, piye-piye kowe sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbir. Setan wis mangkel. Wes pas iku eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal ke donga ya Allah paring ora jabatan. Wes ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Misale zaman ngene kok ana wong semaan Quran maca Quran. Ya mesti keliru ya jajal semaan nek cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang baru kalau dia dulu wala kulis anggota radio kalau motor hadir dia belum mau wala situ. Wah dan ketika Furrahim Basil Hakim jorah roh. Pokoknya ngerti wes. Wah sucu-sucu mama yatikum bima immain. Ini kok tak sing fase sing kena dirungokno. Nuno kalau memang suruh mantap di madro bagaimana jenenge mamnu wae tak kala ala terus. Bu cucu-cucu yo koper. Padahal dungane wa bikul li harfin perkara. Ajane ora usah ngono, wa bikul li juz entok wae nek per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis. Ora ngenya fakta kok. Mana ngerti sing nyemak wong awam, sing nyemak ndelok pojok itu. Iya lho. Nah antar hafid malah konangan. Kita tidak pernah sempurna. Tapi biaya zaman akhir kita bisa sukses mangkel setan. Wong zaman gini kok ana wong sujud. Zaman gini kok ana wong sedekah. Zaman ini kok ana wong maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misalnya aku ketemu Ruhin tak kei sego tok ra ono tempene. Terus Ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ono lauk pauke, gak ada 5 sehat apa 4 sehat 5. Terus Ruhin mangane ketok seneng, tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling dhuwit, salate rapati bener. Tapi ku peparingi Allah. Banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak salat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan mergo kena memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah kowe memaksakan sempurna akhirnya tadayyuk bil ibadah, taharrus bil ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah sesuatu sing menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Nah iku hoyatus syaiton iku cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i itu gak ada orang ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i orang usah maksa ikhlas. Piye-piye, kue nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nah gak iso nglakoni akhirnya kene ninggal ngamal. Dan ninggal ngamal itu cita-cita terbesar setan. Lalu cara ulama riyen yang ngendikan siru illallah urjan wa makasira. Kue sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kue wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibaratnya kue ditimbali Allah ruhin rene.
Urung adus ya mara, pincang ya mara, rong isep piye khase ditimbali ku mara. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung salim, memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang dhewe banget. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang tenan dhewe piye. Mana saiki skapundhut. Lah terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Yang gue kok pengen bener, bangunin nabi tapi. Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ora nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Pokoknya ada sholat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bahas malah. Ada kepengin Allahu Akbar aku rong hadir balene. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangune pangeran butuh hadir tapi hadir pangeran ora piye-piye. Lah nek jare kancaku nek ana was-was, wong samu pangeran perhatekno salatmu kowe dibarno. Ada was-was barang. Serau sawas wong pangeran wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu nih Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah kula mawon ben salah lah. Mana kalau nggak sholat itu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditompo pangeran tor. Itu aku keren. Zaman gini kok sujud. Itu orang setan sekarang kuatis. Roh sujudnya kita sekarang kuatis. Pas sujud roh bener Allah. Tapi setan roh penampilan sujud itu sekarang kuatis. Masyur setan nang sujud pun nangis. Hei Bani Adam, gue kon sujud gelem sujud falakal jannah. Gue untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem. Aku ikut roh nangis. Lalu si nangis setan malah kalau ngeluh Gusti sujud kulo ditompo ta ora. Sesuai mendingan, gunane apa aku sujud agak ditompo. Lu wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe. Wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman yang pangeran. Gara-gara maksa ditompo akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Nek kadang balik pidato, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Wah, maksudnya uni-unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat tidak ada arti ini. Diutang keloro-keloro tidak ada gunanya sholat. Sholat gunanya eling pangeran, tapi artinya eling tetap ada ritual. Sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kok wong eno sing ora paham seketune sampe Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wis mikir. Pemenang tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mikir ya. Cara setan mikir, wah kedua la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wes tak lumayan wes iso tak kandhani. Dadi penting supaya paham ya. Jadi wong kepengin sempurna wis satu kesalahan. Kepengin sempurna itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mane kamu di antara munajat mbek pangeran ngene. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso sholat itu kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita sholat itu dikersane Allah. Bar kowe iku kowe mau ngeluh ditampa ta. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepengin ditampa iku ujung-ujunge belum beli swarga kan ya ta. Terus kepengin ngeloni widadari kelakuane mak ngono iku to. Lah opo kepen ditampa ujung-ujunge mau ben swarga ngeloni widadari kira kudu ngeloni widadari ape porno aksi iku. Porno aksi wa pornografi sampeyan wewe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tanan kon sujud ya sujud piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala fasjudu lillahi wa abdu. Matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sami mikir ditampa ta ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate donga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Lah kaya aku ya gak apa-apa jenenge ora pati mikir, paham ge. Maksud ora kok tak sahno pendapatmu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Bus swarga terus ape wopo jajal kenane swarga aku takok. Pak muga jarane widadari.
Kowe kok mulai. Iku amarga kowe kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah iku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wis ditakdir sujud luar biasa warka'u ma'arraqin. Wis matur kemawon ya Allah jenengan takdir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Jadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdol iku Quran, diturono Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat jatuh. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran. Kira rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ge paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani ge hadir ya sapa? Bangunane ki Abdul Qadir Jilani kok pengen sempurna. Aku paham Quran tapi ra ro maknane wis roh. Cangkeman. Terus ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawa siru ilawa urjan wa makasir. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah mana dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuh iku ilawa wa fillah walil lah. Mane cara hikam nak tunggu ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qamat. Bagaimana perilaku saya ini tidak baik, wa bika qamat. Dan karena engkau juga semua perilaku saya terjadi. Mana gua boten nate. Kalau betul nanti ngeluh, betul nanti isen bilang. Mau kalau kerungu dikandani malaikat Jibril, nak hak kau ikut sebenarnya pun rokok, kalau ya susah. Terus piye? Paling banter kita melbun rokok, bukti nak kita doif, kita lemah, nganti kepen buswargo ora kesampaian. Orang kepen bun rokok kesampaian, mau kita lemah. Nah lemah berarti kita kaulane apa? Ya cara wong-wong soleh-soleh itu dikabarin bun rokok. Imam Syafi'i malah parah meneh ning nadumane pas sampai kabundut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in ta kholat nafsi bi jurumin jahannama. Kulo nu gadah nadumane Imam Syafi'i. Niki betapa beliau itu orang sufi besar meskipun beliau ahli fikih. Walamma qasa qalbi wa daqat madahibi ja'altu raja'i na'fi kasulama ta'azamani dzambi falamma qarantuhu bi afika rabbika na'afuka a'zama. Terus kula ngeling Gusti, kula nggih dosa. Sakjane kula nggih miris ro dosa kula. Tapi saya tahu ampunan engkau lebih besar. Terus fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Kalaupun kau menyiksa saya pun tidak putus asa sangi rahmatin jenengan. Wa in takhalat nafsi bi jurumin jahannam. Meskipun diri saya karena dosa saya sudah masuk neraka. Jadi orang dulu itu luar biasa. Karena apa? Kalaupun kita misalnya mlebu neraka, apa itu menghilangkan status kehambaan kita? Kita tetap butuh menghamba ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak orang masuk neraka terus wiridan ya Hanan padahal sudah dikokri jahanam. Kemudian ditanya sama malaikat Jibril, coba tanya orang itu kenapa dia tetap ingat saya padahal tak siksa di neraka. Terus diparani oleh Jibril. Kenapa kamu masih muji Allah sementara kamu di neraka? Memang masalahnya apa? Pangeran tetap pangeranku, jadi tetap puji lah. Tapi kan dilebokno neraka, jan aku nakal, jadi dilebokno neraka. Tapi pangeran tetap apian. Terus Jibril matur pangeran bahwa dia jawabnya gini, terus dari pangeran, sekon wiridan di suaraku. Tak warai ya kiat-kiat ning neraka. Lah jadi aku tulis ya, men pun neraka peneling aku dijajahi Gus Ba. Tapi aku coba mlebu. Ngono apa kon mimpin Agus istighosah di neraka. Jenengan sing mimpin lho sembrono. Ketoke alamat Quran neraka sembrono ngawur gitu. Tapi itu cara madzhab Sadili memang seperti itu. Jadi kalau baleni malih mane ya sebenarnya kiai ora usah bayangno kudu alim alama, kudu gak tahu salah. Kudu omongan hati-hati ora usah alami wae. To miso yo miso, wis kowe ra nabi wae. Kowe ora wali ra nabi miso yo pantes ae. Wong yo sesuk maklumi pancen raine elek cangkeme elek wong yo paling yo ora kaget apa. Engko sing diwo miso paling yo males. Wis entuk satu-satu ra sida dosa mesti wales. Kan yo ra sida dosa mesti wales. Ya ngono biasa wae. Kaya umume wong awam wis biasa. Gak usah berlebihan. Karena ingin sempurna sudah keangkuhan. Mereka kena kepengen sempurna, akhirnya ibadah mbak anggap problem. Ya mau misalnya poso Ramadan saulan, posoku ditompo tau ora ya.
Nang wis tak lewangi lesu tak lewangi ngelak jebule ra ditampa. Akhirnya kayak nganggep ibadah itu gak ada gunanya. Bagaimana mungkin sesuatu yang kita berikan lillah tidak ada guna? Nih, senajan toh bolong-bolong, tidak sempur. Nah, itu dawe ulama-ulama yang bersiru ilawah urjan wa magasiro. Jadi itu sementing melaku menuju Allah urjan hale pincang wa magasiro hale pecah-pecah. Sekamane sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Apapun ketidakidealan kita. Nah, kalau sedang ingin ideal wis niati lucu-lucunan wae. Maksudnya ngeten. Gusti kula kepengin salat, kepengin hormat teng jenengan, kepengin kula nggih Fatihah bener, rukuke bener. Saking hormat kula teng jenengan. Wis ngono tok, tapi kamu jangan merasa bahwa Allah mensyaratkan kita sempurna karena dari awal Allah tahu ketidaksempurnaan kita. Paham gitu, dieling-eling. Jadi cara madzhab Abu Hasan Asy'adili ku penak. Pokoke urip ku kepenak. Beliau Pak Kapundut lucu. Jadi kalau roh beberapa ulama sing ape Kapundut itu sowan dene Pak. Sing masyhur Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku khalifah kelima paling soleh. Makanya untuk digelar ya khamisal khulafa. Umar bin Abdul Aziz gurune Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri gurune Imam Malik. Jadi kita kalau ngaji itu nggak bisa lepas dari sinten Umar bin Abdul Aziz karena mbah gurunya Imam Malik ya. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Zuhri. Imam Zuhri ngaji sama Umar bin Abdul Aziz, selain ngaji by Imam Nafi'. Amin. Semua ini pernah ngaji sama Ibnu Umar, Abu Hurairah dan sebagainya. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku Umar bin Abdul Aziz itu raja pemimpin. Mestinya kan yo nyuwun sewu jenenge raja pemimpin kan yo wedi salah. Apa mati ku sempat wedi salah. Salah tertekan. Sesuai terus guyu-guyu. Ditakoki, Anda yang pernah memimpin sekian banyak orang apa tidak takut ketemu Allah? Jangan-jangan Anda salah, jangan-jangan Anda zalim. Tewangi, sehat meneh. Memangnya saya mati itu mau kemana aja? Ana ila khairi madzubin ilaih, ana ila arhamir rahimin, ana ila khairil ghafirin. Memangnya aku mati kok apa ketemu sapa? Ketemu zat yang selama ini sama saya baik-baik saja. Aku ketemu khairi madzubin ilaih, zat terbaik yang perlu dituju. Semuanya kemana cara Jawa? Apa ketemu pangeran sih? Ketemu dat terbaik gimana bu? Kon susah, raiso. Li nafsan sawtawakoh. Aku itu dua jiwa sing gampang rindu. Tentu aku rindu, be Allah aku rindu. Khairi madzubin ilaih, dat terbaik. Jadi ulama di sini, saking seneng Allah. Mereka ya nggak menafikan punya dosa, ya ndak menafikan itu. Sopo sih ora dosa kita ora nabi. Tapi jangan sampai mergo kowe eling-eling dosa. Kemudian gak nyaman be ibadah, gak nyaman be Allah Subhanahu wa taala. Mulane masyhur ning kasafe Abdul Hasan Asy'adili. Gua sithik-sithik monitori Qasadili ya, tapi ra ro karepe tak terangno. Abdul Hasan Asy'adili ku tahu kasaf. Tahu kasaf pas dekne ngapalno ayat min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati nas. Terus faqilali kemudian saya diajarkan ketika kasaf ini. Ya Ali, Abdul Hasan Asy'adili jenenge Ali, ya Ali, waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika, yunsika altafahu alhasana, wa yudzakiruka af'alaka sayyi'ah, wa yuksiru 'indaka dzatas shimal, wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin, hatta ya'dila bika an husni dzanni billah ila su'i dzanni billah. Sing diarani waswas adalah kuwe ning donya ditektir amen eling-eling kesalahan, eling-eling sisi negatif. Akhirnya kau rasa syukur. Yunsi ka altofahu alhasanah. Kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmahnya Allah, dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif kamu. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini tidak maju kayak Amerika, Eropa. Kita nih mbah-mbah jadi dijajah Londo, urip ngene piro-piro. Ya ora. Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya ora. Aneh-aneh. Boyo wong ra usah ngono. Aku Quran tapi ra lanyah, mbah malah maca Iqra ya iso ora, qiraati iso ora. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan ke kita. Jadi misalnya kita di bojo, aku ya di bojo sayang judes mbek aku wani. Kira-kira payu rabi. Kecelok Joko Tua iku isin. Paham ya? Kulo teko alumni sowan kulon. Gus kulo di bojo kula wani rabi pirang tahun, 10 tahun lumayan di status payu rabi. Lah misale kira payu rabi malah darani Joko Tua. Lho duda iku isin lho. Joko Tua isin, duda yo isin.
Nek bojomu judes terus peparani kok ijek nang omah. Alhamdulillah gak minggat. Mestine dilanangan kaya aku pantese minggat. Mbok ciliki meneh kok ning omah masak ambek ngompre, yo kok gak katut lanangan iki yo. Padahal lu ngomprah-ngompre. Alhamdulillah. Umum katut lanangan liya tenan, bojoku jebule duwe akal, ngerti nak aku ra iso nafakoi. Katut lanangan. Iya ya kok pinter dene. Pasti ngono ae ora usah bocor-bocor. Kok pinter? Ya tetep kok pegat ra apa-apa, tapi megat cah pinter ora paham ya, Pak. Megat apa? Cah pinter. Terus wa yudzakiru ka af'ala kasaya. Coba misalnya begini, ini rungokno tenan. Misalnya saya tadi kan sholat subuh. Alhamdulillah aku mau sholat subuh. Ya wis, alhamdulillah mau sholat subuh. Saiki ngenteni sholat zuhur. Alhamdulillah. Pokoke anakne ku seneng. Jangan sampai kita kemudian aku mau sholat subuh tapi lali. Ditampa ta ora. Sing tak pangani halal ta ora. Aku urip ning donya potongane kok salah tok. Berarti kamu lupa nikmat-nikmate Allah. Mau dilingno sisi-sisi negatifmu. Iku suwe-suwe akhirnya sangka kowe biasa husnudzon nyaman bi Allah menjadi tidak nyaman dengan Allah. Lah iku jenenge waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan